Azul. Ma tecfam ussan-agi iɛeddan, Muḥend d yiwen umuḍin yeṭṭef waṭṭan-agi coronavirus, yessawel-aɣ-id anda i d-yewwi awal ɣef waṭṭan-agi-ni, u diɣenni yeger-d tiɣri akken ad ḥadren yimdanen iman-nsen. Ihi ass-agi-ni s lferḥ d ameqqran i nesla belli yeḥla totalement, u iceggeɛ-aɣ-id yiwet la vidéo i d-iwwḍen anda i d-iṭṭef l'ambiance générale, lferḥa, mačči ḥaca netta, llan wid yeḥlan dinna deg umkan, anda ferḥen même lǧiran yis-sen. Ad nwalit la vidéo-yakini, u ad s-nini lḥemdullah imi teḥliḍ a Muḥend, ad iṭewwel Rebbi leɛmer-ik, ad iḥareb Rebbi ɣef wid yuḍnen nniḍen, u ad sen-id-ifk ḥellu s leɛjal. Ad nwalit la vidéo-yakini, ihi, i ɣ-id-iceyyeɛ Muḥend di Lpari. On a bien, parce que Ah, quand même, ça fait plaisir quand même, hein. Parce que j'ai raté.